Banja. Ndifuna kulemekeza inu Yehova Mulungu wamakamu, makamaka chifukwa cha chikondi chanu, Mulungu woyera wa Israeli, amene mwalola lero kuti mwambo utheke wa chiliza cha Kalonga Sosola wa nambala 8, amene anaphedwa kalekale zaka zapitazo, zaka zokwanira 162 zapitazo. Ndipo inu Mulungu wamphamvu yonse, chilichonse chimene chimachitika ku dziko la Malawi poupondereza ufumu wa King Sosola, mfumu yachewa kuno ku Malawi, kuponderezedwa konse inu mumaona, diso lanu linali chipenyere. Koma lero, Ambuye, mwakwaniritsa tsopano kuti ufumuwu mukhoza kubwezeretsa mwamphamvu, kuti dziko la Malawi, achewa akapulumutsidwe ku milandu yawo, akhale ndi kholo tsopano limene akhoza kumakalirako. Yehova, tikupemphera tsopano kuti mukhazikitse ndinu ufumuwu mwamphamvu, ndipo angelo achitetezo akapitirize kutetezera kalonga amene inu Mulungu wamphamvu yonse mwamukhazika kale pakati pathu. Munalankhula ndi Yesaya, munalankhula ndi Yeremiya kuti munawadziwa asanabadwe, ali m'mimba mwa makolo awo, mwa mayi wawo. Lero, Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, chinthu chimene inu munkachidziwa, dziko lapansi limachinyoza, lero liyamba kuchipatsa ulemu tsopano, chifukwa inu Mulungu wamphamvu yonse mwalamula. Zikomo Mulungu amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mupereka ufumu wachichewa kuti ukhoza kukhazikikanso ku Malawi, kubwezeretsedwanso. Mulungu, mubwezeretsenso ngakhale ulemu umene unachoka pakati pa achewa amene amayang'aniridwa pansi. Koma tsopano, Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, ayambe kupatsidwa ulemu ndi kuwatchula ndi kuwalemekeza, kutchulidwa banja la chifumu, royal family. Ndipo Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, ichi chikwaniritsidwe ngakhale ku State House kumene kukhala President wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, azilangizi wake komanso anthu onse amene amuzungulira, ma DC wonse mdziko muno, akachilandira ichi mwamphamvu, pakuti chichokera kwa inu pa mpando wa ulemerero wanu. Tikulengeza izi mu dzina lodabwitsa la Yesu Khristu, Mpulumutsi wamphamvu yonse. Amen. Dzuka mchewa, dzuka.